May nga dakkel nga pagyamanan tayo akan kanayon iti Apo, kadya nakariing tayo, iti kada bigat, deta ti bendisyon, ken milagro iti Apo, ngait itid na kada tayo. Tapnon experience tayo pa iti adado, di ayat ken di parabor ni Lord. Let us pray. Naindaklan ken managparabor oni nga Diyos mi, Apo daydayawan ken itantanog da ka. Lord, awan iti kasken ka. No awan ka iti biyag mi, awan ti maramidan mi. Lord, pakawanan na kami kadigiti nagbasulan, ken nagkurangan mi ti sangwanam. Itad mo kada kami ti barong nga puso, barong nga namnama, ken kastamen Apo, napudno kami nga agserbi ken ka. Idalan na kami, isuro na kami. Thank you for a new day, Lord. Great is your faithfulness and steadfast love, Lord. Tunggal bigat mapabaro di ayat mo kada kami. Agyaman kami ti agtultuloy nga panangiparpariknam kada kami. Di presensyam ken ayat mo, Apo. Lord, we surrender everything to you. Our body is yours, our mind is yours, our heart is yours, our desire, our will, itad mi amin ken kaapo. Han mi ammon na ti mapasamak iti dayting agmalem ngem ammom amin, Lord. Dawaten mi Apo nga tarabayan na kami, tapnon ti pagayatam ti masurot iti biyag mi. Fill us with the power of the Holy Spirit. Consume us. Saturate our soul with your presence, O God. Lord, we want more of you. Apo, kasapulan mi. Di presensyam iti biyag mi. Kat awan ti maramid mi no awan ka, Apo. Isu nga Lord, idalan na kami itata. Digito'y nga kakabsat, Apo, for their families. Heal everyone and restore every relationship. Aduman tinaperdi ken napukaw kadakwada, Apo. Sukatam tinapinpintas ket masursuro da iti agtulnog mamati ken agserbi ken ka. For their work and finances, Lord. Dawatek, Apo, nga sikat agtultuloy agtrabaho kadakwada. I declare open doors, favor, and breakthrough kadigiti biyagda. Promotion, O God. Apo, digito yung nga kabsat, iti inaldaw nga panagtrabaho da. Itultuloy mo, Apo, nga sa lakniban isuda. Awan ti madi nga mapasamag kadakwada. Mamati ak, Apo, nga addakan tulat ta kadakwada. Kanayon mo ipalagib, Lord, nga handag may sa kadigiti laban da, kadigiti problema da, Apo, kadigiti dadagsenda, adda ka, Apo, nga mangtulong nga mangbaklay, kadigitoy, adda ka, Apo, nga mangtulong nga agtrabaho ka, kadigiti biyagda. Lord, thank you for everything, Lord. Harod, Apo, digito yung nakakabsat, adaman ti saksagitan da, agasam, Lord. I-provide mo ti kasapulan da. Digiti panawan nga marigatan da. Apo, arakupong isuda. Iti di agbalbali yung ayat mo ken presensya. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. And all these things we pray in Jesus' name. Amen. Kabsat, itultuloy mo ti mamati iti Apo. Hanakan to nga baybayan. Hanakan to nga panawan. God bless us all.